Veivakamarautaki mai vei Seru Serevi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Koya ga e mino nona sevusevu, yalo vinaka sa gole mada ga i tautuba, e. Radio Bula Duavata, vo e 23 na miniti me 6 na kaloko, vakaraitaka tiko vei kemuni. Ena rua tiko na noda vulagi, sa oti e dua. Nau Salote Qalo mai na Suva Cancer Survivors. Na ikarua noda vulagi, vakaraitaki tiko vei au ni yacadra Adi Losalini Koroiwasa. Adi Losalini Koroiwasa. Koya sara ga o ni sa raica toka mai, keirau sa vakanamata tu yani vei kemuni na veiwekani lomani Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ira era veiqaravi tiko na Youth with a Mission. Ia, ni se bera taucoko ya, me vaka na kena ivakarau, keimami kidavaki kemuni Dilo ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vinaka sara vakalevu na nomuni solia nomuni gauna. Ena vuku ni nomuni na mai vakararamataki keimami tiko ga ena vuku ni soqosoqo levu ni lewena tu, au kila, worldwide beka na soqosoqo qo. Cavuti ga qo na Youth with a Mission. Me vaka na kena ivakarau, o ira taucoko neimami vulagi ena veiyakavi taucoko sara, Dilo. Mo ni na vakamacalataki kemuni vakamatailalai, me tekivu sara ga mai buradelamuni, yaca qeteqete ni yavamuni, me keimami sa kilai kemuni vakavinaka. Keimami na qai tekivu toso yani. Baleta ni de lakolako era na vaqo, ai, dua e mai vosavosa tu qo, keimami yali mada ga ni kilai kia, ai. Bula vinaka Dilo, welcome to Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka. Vinaka, na yacaqu ga o Dilo, me vaka ni sa tukuni tiko, au marama ni Kadavu, vaso i Lau, Ono, bulia Kadavu, vaso i Lau, Vanuavatu. Sa dina. Au, io. Sa vinaka. Tou sa na taura mada yani. Qo na veitalanoa daru vakayacora tiko qo, ni sema tiko mai vei, mai Suva, se mai Navula, se Amerika, se i vei na matanitu tou veisema tiko kina qo? Mai Navula. Keitou, neitou timi, na timi au lewena tiko na Island Breeze. Island Breeze e tiko ena ruku ni organization na Youth with a Mission, me vaka ni cavuta. Keitou tiko voli qo, neitou timi keitou base tiko i Kansas City, Missouri. But na macawa qo keitou tiko i, keitou sa qai biubiu ga mai na macawa na noa mai DuPont, Washington. Keitou tiko qo i Santa Rosa. Au tiko ga qo, ratou practice tiko i muri qo neitou lewe ni timi. Au dabe tiko loma ni motoka qo, baleta ni via galala, e vagagalu tale ga na, io, na yakavi vinaka nikua. Dilo, sa vinaka na YWAM, e? Na YWAM, ya na Youth with a Mission. Youth with a Mission, e? Tukuni ni kevaka, noqu vakaraica toka mada ga ni se bera ni daru mai veitalanoa, vakawilika toka na kena itukutuku, au se tu mada ga mai Viti sa dau rogoca tu. E tekivutaki ena 1960, e? Tukuni taketetaki ira tu ga o ira na youth, e? Na vei Christian denomination duidui eso. Ka tukuni ni a foundaka e dua na American missionary, Loren Cunningham, vata kei na nona daulomani Darlene Cunningham, ena 1960, e? Ka tukuni ga na purpose is to know God and to make him known. Ni vakamacalataka mada, au kila ni kemuni keda da susu taucoko ga mai noda vanua lomani o Viti. Na gauna cava o ni lewena kina na isoqosoqo qo? O kaya ni o ni sa mai lewena qo dua na kena tabana, e yacana tiko na Island Breeze Ministry, which is under the bigger arm, io, na YWAM, e? Ni talanoa mada, ni a lewena vakacava, e dua e lako tu ga ni e tukuna Dilo, daru gole i ke, se cava beka? Vinaka. Me vaka i Viti na noda, mai noda, dau da raica dau na veisoqosoqo na veikoronivuli dau tiko na Christian Fellowship, e? CF, io. Fellowship, gauna qo ratou na SWIS, Scripture Union in Secondary Schools, in schools. Ia me na, au na gauna au a vuli tu kina ena high school, au a vodonia na nodratou lako mai e vica na group mai na YWAM. Oti au lesu tale i vale, au qai vakatarogi tinaqu, marama tinaqu. E, na neirau veivosaki qo vakaveitinani, e dredre o koya, e dredre, sega ni dredre vaka na noqu taro, e dredre vaka baleta niu lako ga yani na, you know, I was curious, e. Au taroga, ma, cava na, I understand missionary, but what do I do? What do, you know, what do you do to be part of this missions? Io, io. Io, na YWAM. Io, mada na gauna ya au sega ni vakasamataka sara ni qo na kaci ni Kalou ki na noqu bula, e, na YWAM. Io, au a lewena na Island Breeze na 2001 mai Sydney, Brisbane, Carbrook, i Logan City, Brisbane, Queensland, ne? Ia na vanua au a start mai kina. Ia na program e dau, it's about 6 months, e? 6 months program qo e vuli mo vulica kina na, not only about God, his identity, you know, and also knowing his voice and how to hear the voice of God, and also for yourself, knowing who I am in God, my identity in God, and, you know, what he says of me, and being encountered by his love, oti ya me qai, not only in that stage, but then I have to share God's love to other people, eh? So, but I joined, yes, to answer your question, I joined, au a join-taka na Island Breeze i Australia, Brisbane, ya na gauna ratou se tu kina i Carbrook, Logan City, eh? Kena ibalebale, na nomuni lai tarogi nomuni nana ga, how to become a missionary, sa tekivu ni teivaka sara tu ga e lomamuni na cakacaka vinaka o ni sa cakava tiko qo. That's right. Yes. Daru lesu mada ya. O lako yani vei nana, dredre vei kemuni o na, baleta ni cava beka e dredre kina o na? Because she was praying that one of her seed, a seed of her womb, to be committed to the work of God. Yeah, to the work of God. For, you know, vei au vata kei ratou na tuakaqu, na taciqu gone. You know, sega ni dua me bau lako vei na marama tinai keitou me lai taroga na taro qo. Na noqu qai taro ga koya sa kila sara ga o koya na vu ni yalona, na nona dau masulaka tu mai na qaqa ni masu ya, that one of my seed, one of the seed of my womb will be, you know, me vaka ga o Hannah, io, Hannah to Samuel, eh? Yes. To Samuel, has she committed Samuel, "Lord, I give you my child," eh? O koya, e dredre o koya, e sega ni baleta ni, you know, it's not that she find it funny that my question is funny, but she found that, whoa. Finally. You know, this is my prayer, you know, like, this is my prayer. This is what I've been praying for, for one of the seed of my womb to, you know, be in ministry. And so, yeah, from then. Io, ni oti oya. Cava tale na kalawa tarava o ni taura mai na nomu tukuna ga vei nana ya? Cava sara na ikalawa tarava? Qo tou na vakamalua tiko mai, keimami na kilai kemuni vinaka sara kei na cakacaka vinaka ni vakayacora ena vuku ni Turaga. Tou na qai cava ena siga levu vinaka nikua, baleta au kila na rawa tale ga ni o bolea e dua na bula e vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka, keda sa, we are so into materialistic things of this world, na ilavo, na ka taucoko. Ia, na Great Commission ko ni lako tiko kina qori. A se tukuni mai vei iratou na tisaipeli. Dou lako vakalotutaka na veivanua kece ga, tekivu Jerusalemi, Jutia, Samaria. Me yaco na iyalayala kei vuravura, na cakacaka ni dau vakayacora tiko na marama ni ono qo. Ia mai, tomana. Vinaka, meu rai lesu tale, dua na talanoa dau tukuna vei au na marama tinaqu, na veigauna kece me keitou, baleta ni marama tinaqu ni marama ni Lau, e? Ia. Na veigauna kece me keitou dau lako lai Christmas vata kei na neitou tua, na neitou nau, na gauna se rau bula kina. E dau raica o koya na noqu bula. I'll never play with dolls or house, you know, house, what do you call it? House play. But o koya dau raica, o yau dau taura dua na kau, meu qai dau vakasalataki iratou na noqu cousins, o ira na tavale, na taciqu beka era tu i kea, ko era gone beka vei au, meu vaka meu qasenivuli. Sa dina. Io, from then, kila, from then she realized, she knows there's something different about me, eh? And so, and you know, with what she said, if there's, you know, if there's something, a desire that God has placed in your heart, in the way God wired us is different for our, you know, from every other people, eh? Yes. So, na nona tuvatuva na Kalou vei au, e duatani mai na nona ituvatuva vei iratou na tuakaqu, vei iratou na taciqu gone. Io, ni da vakasaqara na Kalou, ni da tataunaka, when we submit ourselves to the Lord, He will lead us, you know, in the paths that He will help us to fulfill not just my desire, but His desire through my life, eh? Hope I answered your question. So that's how it all started. Ia, na nomuni tukuna ya ni tekivu ga mai Viti, oti ga sa next step sara ni sa gole Australia ni. Io, au a tekivu, au a vuli i Wainadoi. Wainadoi. Bible School, Bible School, SPBC? Yes. South Pacific Bible College. Koya. Au a tekivu i kea na 1998, graduate na 2000. Oti au sa qai lako yani Australia, lai cakava na noqu DTS. But before that, au a lako vata kei dua na timi, ratou le vica vei keitou na, le vica na talatala, o ratou, lako ena veivale lotu, na tabana na Assemblies of God. Yes. Lotu qiriqiri, lotu tagitagi. O ratou qai masulaka, o ratou raica e vica era dau na worship team, e? Worship team, na dancers, me lako vei, lai veiqaravi na 2002, this was 2002. Veiqaravi vei ira na, what you call, vei ira na noda na taukei ni qele mai Australia. The first people. Io, the first indigenous and Aborigines. Yeah. Koya na nodratou lako kina ya, o ratou na gauna o ratou mai, vaka me ratou recruit, e, like, kind of auditioning, you know, we say it nowadays, auditioning. Yeah, auditioning, yes. Yeah, but they were praying for a team. Io, gauna qai lewena na lewe ni timi qo, o ratou le vica mai Nadi, o au beka ga mai Suva. Io, au beka ga mai Suva, e vica mai Sigatoka. Oti ya keitou qai lako gona ina border nei Queensland kei New South Wales, i Tweed Heads, e? Along the Gold Coast. Yes. Oti ya keitou lai veitavi gona i kea, na gauna keitou qai lako kina ina dua na yanuyanu o Palm Island. Palm Island? Au qai sotavi, io, au qai sotavi iratou kina na director ni Island Breeze Australia, o Mr Waqa Baravilala, e, ko ratou na Rugby Plus. Right, na Rugby Plus ga ko qai mai lako mai Ovalau, e? Okay, au sa qai taura rawa qo na Island Breeze, ya na concept vata ga ko e lelevu era laudre yani kina, era lai qito rakavi yani, eratou, ya na Island Breeze Ministry vata Ministry. Kina, e? All right. So it's pretty much arts and, what do you call, arts and entertainment, e? So arts is not just arts as singing and, you know, dancing, but it's also including arts and sports, including, io. So na noqu sotavi iratou Mr Baravilala i Palm Island, i kea sara ga sa teiteivaki tiko na yaloqu, kila, I wanna pursue this, like, missions. Sa oti mai na noqu lako mai vata kei iratou na timi, au lesu tale gona, au lai qai lai cakava na vuli gona qo na DTS, e, Discipleship Training School, 6 months course. 3 months, you get to learn about God, learn about mission and how to fulfill the Great Commission, learn about yourself as well. O au mada niu vuli mai Bible school, you know, I thank God and I thank the people that have mentored me then, e? And I held on to those teachings. E, au mada ga au vulica, you know, don't just go for what you want to hear, go for what you need to hear for yourself that will bring change into your life, e? Dau levu na gauna, na gauna qo, keda via rogoca ga na ka da via rogoca, but to make us grow, you know, we wanna avoid all those things, e? Because we're too comfortable with our comfort zone. And so, au mada na noqu, na ka au vulica from Bible school, yes, I learned the Bible from Genesis to Revelation, but na gauna au lako kina DTS, e more deeper into, you know, how God wants this word, na vosa ni Kalou, theology, to connect with my heart and my spirit that, what do you call, manifest in na noqu action, e? Noqu ivakarau, noqu ivuli, ia, kei na noqu digidigi, e? Vaka, ia. Sa donu. Hope I answered your question. Vinaka sara vakalevu, na noda vulagi tiko na yakavi ni veiqaravi edaidai, Radio Bula Duavata, mai na Youth with a Mission. Sa laki dua tale na tabana da, au sa qai mai kila tiko qo na Island Breeze Plus. Au kila ni levu sara na cauravou era base mai Ovalau era gole yani ena veitimi lelevu e Melevani se Sydney ena vuku ni nodra veiqaravi vinaka Mr Baravilala kei iratou na nona matatimi. Vakaraitaki tiko qo ni uto ni veiqaravi oya. Kena vakatetei tiko na itukutuku vinaka mai Australia. O ni sa veiqaravi tiko kina, o ni base tiko mai kina na gauna qo, se o ni sa gole sara mai vakadodonu i Amerika? O au sa base tiko. Io, io. Au a veiqaravi tu gona mai Australia, oti au biubiu mai Australia, au a lai veivakavulici tu vakalailai Marshall Islands, i Ebeye, Ebeye. Na Kwajalein Atoll. Oti au sa qai transfer mai na neitou university i Kona, e? Na YWAM University tiko i Kona. Au lako mai me veiqaravi kea. Qo sa base tiko i Kansas City, Missouri. Na neitou timi, na Impact World Tour, keitou na lako tiko, gole tiko i Viti na ka27 ni September, September to the 16th of October. So we'll be there to, you know, to go into schools and do schools assembly and share what we do as a, yeah, arts and entertainment ministry. Yeah. Mai na nomuni join-taka na mission levu qo, mai na, ni tukuna 98, 1998, ni gole wai na doi. Sa koya sara tu ga na veiqaravi ni vakayacora tu me yacova sara tu ga mai na siga vinaka nikua. Sega tale ni dua na vanua veiqaravi kina. O ni sa cakacaka sara tu ga va missionary. Io. I Australia, noqu veiqaravi na Island Breeze i Brisbane, se bera kina ni Island Breeze Rugby Plus. Au a biuta vakalailai na ministry, au a lai veivuke ena dua na vale, soqosoqo ni lotu i Tweed Heads, i Queensland. Oti au lai veiqaravi na Bible school i kea, lai veivuke na tekivuna na mataqali program vata, discipleship training school, but it's church based, e. Io, na talatala a veiliutaki kina koya turaga ni Aborigines, o Pastor William Dumas. Koya na noqu tiko gona i kea, au sa qai gole mai vaqo i Marshall Islands, Kona, Hawaii, sa mai tiko sara qo i Kansas City, Missouri. But it's the, yeah, I have been around the world. Yeah, doing mission since then. Ia, au kila ni lelevu na vei keda na gone da qai tubu cake mai. Qai dua e taroga ni ko via cava, au via loya, au via sotia. Na ka me baleta na cakacaka e tiko kina qo dilo, ko e vaka me, au rawa ni tukuna vakadodonu sara ga i ke, vaka me sa sega taucoko mai, au sa calata ya, sa rawa ni qai so. Oi, sa gole mada ga ni vuli talatala e rawarawa, e? Na vuku ni vakasama ya. O ni, o kemuni o ni sa balavu sara na nomuni veiqaravi ena vuku ni vakasama qo. E le, ia, rawa ni o ni vakamacala mada, e levu qai tukuna na cakacaka qo, ko e sega wale ga ni yaga na bula qo. Kemu isau ena bula sa bera mai. Vakauqeta mada e dua na bula sa vinakata tu ga na sotia, na loya, na kacikacivaki. Mo tukuna tale ga vei ira, na cakacaka tale ga qo e dua na cakacaka vakaisau. Kemuni o ni sa kena great testimony sara ga o ni sa tukuna tiko qo, mai na 1998 mai Wainadoi, e kauti kemuni vakamalua tu mai na turaga, o ni sa tu sara tu qo i Kansas, Missouri. A dilo. Ia. Dua noqu, you know, ke dua na vakasala au biuta, wherever you are, keda, dua na ka au vakasamataka, au nanuma na dua noqu lecturer mai Bible School i South Pacific Bible College, Wainadoi, tukuna o koya, don't consider Bible school as a spare tire. Na kaci ni Kalou e sega ni spare tire. E, ko e sega ni spare tire when you, you know, just like you mentioned. Kevaka o sa stuck mai, o sa sega ni through na lawyer, sa stuck mai, sa sega ni through the sotia or anything else. Don't think that the work of the Lord is the last on the list, e? Last resort. Na cakacaka ni Kalou, wherever you are, whether you're a lawyer, whether you're a doctor, whether you're, you know, just someone that cleans house or anything, you are there to show the love of Christ wherever you go. That's your mission field. You know, it doesn't have to be full time like I do, as I dedicated my life to, you know, God's work. Like, wherever you are, you know, as long as you believe in God, as long as you believe in the word and the complete work He has done on the cross, and you know that it has changed not only your life, but has transformed lives as well as your family and, you know, those that you've seen around you, you know, this is a, you know, great work, just as, you know, so, a noqu encouragement vei ira kece, vei ira na, you know, yes, dua na ka keda dau veipesuta, noda culture mada o keda, e, na Kalou, vuvale, na vuli, e? Io, na vuli e vinaka, na vuli e vinaka. Io, mada vaka au tukuna, vaka au wasea na noqu childhood, vei na marama tinaqu, raica tiko o koya niu, kila niu dau, na gauna keitou dau vakatatalo beka kina, na, you know, I never play house or anything. All I would do is lead my cousins, lead my, you know, ratou na tavalequ, na taciqu, like a teacher. And so later in the years, even though I did studies in Australia that leads me to do teaching, still now, today, I'm still using that wherever I go. Does it make sense? So teaching is not just, you know, not just like you go to, after you go to university and then you get your, you know, a work permit to teach. But wherever you are and wherever I am, God has used me. I have spoken into DTS classes and used that giftings, eh? As a, you know, a teacher in class. And so, hope I Yeah, believe I answered your question. Na sa vakalevu turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, voleka ni mai cava tiko na noda veitalanoa kei Dilo Koroiwasa. Marama ni Bulia, Ono mai Kadavu. Sa vakabula tu ena itutu vakaturaga mai na Isau, vei na ganedra. O kila ni sema tale tiko mai Fourth Street kei kemudou taucoko sara na turaga marama ni tikina vakaturaga Ono e Mereke. Nuitaki ni makare sese tiko na noda veitalanoa. Levu na gauna da veitalanoataka na bisinisi, so era gole mai na mai talanoataka na ka ni bula, na Radio Bula Duavata. Da vakavinavinaka ni dua e solia tu na nona bula ena vuku ni kena vunautaki tiko na matanitu ni Kalou. Tukuni, lelevu vei keda eda dau okata tu me sa cava kece mai na sasaga na veivanua eso, da vakadeitaki ke. Kevaka mada ga o sotia se ovisa se cava, keda kece eda italai se ena vuku ni cakacaka vinaka ni kena vunautaki tiko na matanitu ni Kalou. Kila ni daru sa yacova tiko mai na iotioti ni nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. E bau dua tale na, sa dua tale na, okay. E so na vaka tiko vaqo. Au vinakata meu vakataki Dilo. Au vinakata tale ga meu lewena isoqosoqo ni YWAM. Se au lako ena Island Breeze. Na cava beka meu cakava meu qai curu yani na isoqosoqo ni sa tiko kina oqori, Dilo? Yeah. Vinaka, vinaka na taro, dua na ka au via vakayaloqaqataki keda kina na veiwekani, e? Dua na ka bibi qo to have a covering. Covering as covering of a church, covering of a pastor, e, na talatala. Kevaka o semati tiko ena dua na soqosoqo ni lotu, go seek advice and ask, you know, ask your leading pastor o cei e veiliutaki, se dua na youth leader, o kila me kere na vakasala, kere mo masu, me, you know, for them to pray for you and guide you. This is my desire. I wanted to do this. Io, na YWAM, e tiko na website. Na YWAM. If you feel, you know, and that's one thing, like you mentioned, the founder of YWAM, Loren Cunningham, dau tukuna o koya na nona tatau vei keimami kece, as long as you hear the word of the Lord. Baleta ke dredre na bula, yawa na nomu matavuvale, sega na ilavo, sega, you know, sega mada ga na toothpaste. E, o vanataka ga na masima na, you know, old school ways. You know that the word of the Lord will keep you together, because that's the only promises and that's the only thing that's evident in our life. E, so dua na ka au via vakayaloqaqataki ira na via join. You know, go and ask your leaders, go and ask covering for your youth leaders, pastors, wasea vei ira, au via lako ena mission. You know, and YWAM is anywhere, everywhere in the world, and you can, you know, you can log in. Vei keda na generation na gauna qo, you know, it's in the tip of our hand. Yes. And internet. It's, you know, and you can just log in and look up any base that the Lord leads you, or maybe your leaders, youth leader or your pastor may lead you to join. And within YWAM, then you can seek for Island Breeze, whether it's, you know, if you wanna, you know, if you wanna do Rugby Plus, or if you wanna do arts and entertainment, you know, like we use cultural expression to convey the gospel of Jesus Christ. And e ya na neitou timi, keitou dau vakayagataka na veimatameke vata kei na veimatameke ni mai na veivanua ena South Pacific, e? Me keitou vakatetei kina na kosipeli ni Gone Turaga o Jisu. Sa vinaka, kemuni vakaraitaka ni oni sa tiko i Santa Rosa na gauna oqo kei na nomudou matatimi. Dua na nomudou veivakalotutaki na vakayacori, rawa ni ra gole yani kina o ira na wekada e Santa Rosa, ni vakararamataki keimami mada kina. Se na vica na siga oni tiko kina, vica na macawa se vica na vula, oni na mai kauta tiko mai kina itukutuku vinaka ni nomudou tabana, na Island Breeze e Santa Rosa, Dilo. Bro, I'm on a Zoom. I'm on a Zoom meeting. Sorry. Mai. Vosota, dua na neitou itokani e lako mai qo, e. Ni kua ni leqa. Yes, na neitou program, Santa Rosa, ia. Ni mataka, ia, Santa Rosa. Ni mataka keitou na veitavi tiko ena Wellspring Samoan Church, e? Ia, i Wellspring Samoan Church, 1255 Fulton Road, Santa Rosa, 95401, e na address, e? 1255 Fulton Road, Santa Rosa, California, 95401. Yeah, that's at 7 p.m. tomorrow night, e? And then we have the nursing homes. There's a few nursing homes, but there's a big one, a luau show that we will be doing from 6 to 9 p.m. at the Lighthouse Hope Chapel. Na address is 5680 Sonoma Highway, Santa Rosa, California, 95409 is the postal code. I'll repeat it again, e? 5680 Sonoma Highway, Santa Rosa, California, 95409. Yeah, Lighthouse Hope Chapel, 6 to 9 p.m. on Friday. And all our shows is free. Yeah. And ni o lako i Hawaii, o na sauma e 100 vakacaca ni US to go to the five, four hotels that we perform in, i Kona, Big Island of Hawaii. But qo e free. Na neitou team keitou, we are more the evangelistic side. So when you come, you, yeah, it's free to come and watch us. Vinaka sara vakalevu, oya na veivakadeitaki o iratou na tiko na Wellspring Church. Hope I answer your question. Okay. 1255 Fulton Road, Santa Rosa, 95401. Vakatale kina vei nursing homes eratou na tiko kina, vakatale kina ratou luau show. Vakadeitaki tiko vei keda 6 ki na 9, ena Lighthouse Hope Church, ena 5680 Sonoma Highway, Santa Rosa, e California. Kevaka o ni galala, veiwekani lomani, da sa rogoca na italanoa rogorogo vinaka qo, ni gole yani. Vakabauta Santa Rosa, vuna da lelevu kina, kevaka o ni galala, ni lai tokona yani na isoqosoqo vinaka na Island Breeze Plus, ka vakatale kina na isoqosoqo levu ni YWAM. Lewena tiko na marama na wekaqu qo ena yakavi vinaka nikua, Dilo. Da vakavinavinaka ni ra solia tiko na nodra gauna me ra mai talanoa tiko vei keda ena vuku ni cakacaka vinaka. Na kena vunautaki tiko ga na itukutuku vinaka ni noda Kalou levu. O koya na eda na lai duri me da na saumi taro ena veika eda sa vakayacora ena vukuna, ena gauna ena cava kina na nodaru bula ena vuravura vinaka oqo. Dilo Koroiwasa, dua na iotioti ni nomuni itukutuku vei keimami ni se bera ni cava na nodatou porokaramu ena yakavi vinaka nikua. Any last words? Oh, any last word? Dua ga na noqu veivakayaloqaqataki vei keda na veiwekani. Ena dauvunau, e? Na otioti ni vola ena dauvunau. Ecclesiastes, e? Chapter 12, na kena talei ra vaqo na tikina, e? Lako sara tiko ira, 9, yeah, it goes down. It says, "All has been heard. Here is the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandment, for this is the whole duty of man," e? All has been heard. We can attend church, we can do all workshops and all seminars, but the key is to fear God, is to apply what the word of God says. When you apply and walk in obedience, you know, even though it may be hard, it may be impossible, but God's promise is that he will be with us wherever we go, according to Joshua chapter 1. And one thing that I want to encourage each one of us, keda na noda bula na kai Viti, one of our strength is keda na bula ni veirokorokovi. Da veirokorokovi, e? It's so easy to be, you know, because of the hurts that we go through, it's so easy to, you know, go with anger, go with, you know, with all kind of emotion. But ni da vulica o keda me da rokova, me da rokova na Kalou, we will honor people as they are, because they're also the image of God. Dua na ka au dau vakayaloqaqataka na neitou timi. You know, you look at the one next to you, the other mirror, the other mirror of the image of God. You both carry the image of God. When we know who we are in God, our identity in who God has called us to be, and has first, like, you know, vei au mada ga vakaitaukei, I know that I'm first a child of God, then a Fijian, then the name I carry. Kevaka, when we know that and understand that we are first belong to God and we are carriers of his image, you know, there won't be any competition, there won't be any room for jealousy or, you know, negativity. Does it make sense? Io, dua na ka au dau vakayaloqaqataki keda. Know who you are in God. Know yourself. you know, kevaka o lako na mission, na veivanua kece, na veiyasai vuravura kece, au lako kina i Aferika, i Esia, o na raica, na tu kina o ira na kai China, kai India, vata kei na kai Viti. It's either nursing or ira na military, you know, they are all around the world, e? Dua na ka dau tukuna na iliuliu ni mission o Loren Cunningham, the founder, kaya o koya, vei ira na kai yanuyanu, o se leqa vei ira na dua na selekava, they can survive anywhere. E a vei keda tale ga na kai Viti, io, i na noda bula, dau kilai tu o keda na noda bula na dau veirokorokovi. Io, noqu masu me da veirokorokovi dina, me koya na bula ni veivakaisinitaki, koya na noda bula veivakaisinitaki, koya ko dau kauti keda tale i muri. So koya ga ya, rerevaka na Kalou, God, fear God, keep his commandment, and for this is the whole duty of man. He will bring things into judgment at the end. Na gauna da na raici koya kina. Vinaka saka vakalevu, Dilo. When he comes back for his church, e? Keda, e? Body of Christ. Ia turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa koya na noda veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au kila ni laveta tiko na noda bula. Levu na gauna da sa vakarogoca tu ga na sere, na veika taucoko sara vaqo, da vakavinavinaka ni so era solia tu mai na nodra bula me ra mai wasea tiko vei keda. Oya baleta ni na cava kece na veivakamarautaki, na ka taucoko. Sa tukuni sara ga mai ya na itinitini ni ka kece ga oqo, me da na rerevaka tiko na Kalou ka muria na nona ivunau, baleta qo sa itavi ni tamata kece ga. Eda vakavinavinaka vei Dilo Koroiwasa, na Youth with a Mission, ka tiko tale ga na kena tabana na Island Breeze Plus, ena yakavi ni veiqaravi edaidai, era marama ni Bulia, Ono mai Kadavu, tekivu ga mai Viti, 98, sa ra curuma tu mai na tabana ni vuli lotu mai Wainadoi, kila ni tiko na ruku ni tabana ni lotu na Assemblies of God, ra veiqaravi mai kina vakalailai, ra dewa Australia, ra sa gole yani na veiyasai vuravura tale eso, sa ra base sara tiko ga mai Missouri ena gauna oqo, ratou tiko qo i Santa Rosa, ena vuku tiko ga ni cakacaka levu. Au vakatoka tiko ya, se soli mai vei iratou na tisaipeli, se tomana tiko ga na marama na wekaqu qo ena yakavi vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Dilo, keimami sa masulaka na vakabalavutaki tiko na nomuni bula, vakaikuritaki tiko na vuku vakayago, vuku vakayalo. Tomani tiko kina na cakacaka vinaka o ni vakayacora tiko qori, o ni sa soli bula tu kina, o ni sa vota mate tale tu ga kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Keimami nuitaka tale tu ga ke dua na gauna ena kaci lesu yani na Radio Bula Duavata mo ni na qai bau talanoa lesu tale tu mai vei keimami ena vanua o ni sa vakataleva tu, ena vuku ni kena vakalesui tu ga na yalo me lesu vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka saka vakalevu na nomuni gauna, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei na nomuni veiqaravi tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na